Ҫанталӑк ҫуркунне енне сулӑннӑ май витаминлӑ, техӗмлӗ апат ҫиес килет. Камчатка пулӑне пӗрре туянса курнисем кӑмӑлланӑ тавара илсе килессе куҫ пек кӗтеҫҫӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарти суту-илӳ центрӗнче вӗсем черет тӑрсах юратнӑ ҫимӗҫе суйларӗҫ. Регионсен хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутӗнче ватти те, вӗтти те Камчатка пуллине туянма черет тӑнӑ. Лидия Степанова кунта пӗрремӗш хут килмест ӗнтӗ. Паха, вӑлчаллӑ пула кашнинчех туяннине пӗлтерет. Аслӑрах ӑрурисемшӗн уйрӑмах усӑллӑ Камчатка пуллисем. Белорыбица, чавыча, лосось ҫемйинчи пулӑсем шутланаҫҫӗ. Вӗсем 20 килограмма яхӑн таяҫҫӗ. Омега-3, омега-6, Д витаминсем, Фоли кислоти тата ытти усӑлӑхсем нумай кунта. Белорыбица илтӗмӗр, чавыча илтӗмӗр, усӑллӑ тесе каларӗҫ, ҫавӑнпа илтӗмӗр омега-3. Камчатка пуллипе вӑлчин тутине, уссине, унӑн пахалӑхне Чӑваш Енре пурӑнакансем аван пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫур утрав пуянлӑхне илсе килни ҫинчен пӗлтерекен хыпара илтсенех вӗсем суту-илӳпе курав центрне черет тӑма васкаҫҫӗ. Хальхинче те ҫаплах. Пӗрре туяннисем кунта тӑтӑшах килеҫҫӗ. Сентресем ҫинче 35 тӗрлӗ ҫимӗҫ-ҫке. Ҫавӑнпа та кашнийӗ хӑйне килӗшекеннине тупма пултарать. Ырӑ кӑмӑллӑ сутуҫӑсем вара канаш-сӗнӳпе яланах пулӑшма хатӗр. Тутлӑ пулӑ вӑлча туянас кӑмӑллисене Шупашкарти регионсем хушшинчи суту-илӳпе курав центрӗн пиллӗкмӗш хутӗнче нарӑс уйӑхӗн 25-мӗшӗччен кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Юрий Марков.